Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 42 pan 46 ciang. Ahi zongin no Pharisee-te aw, note in gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh lengmasia, anis le huan anteh hing nam khempeuh sawm ah khat na piak uh hangin, Pasian itna le thuman thutanna thudon lo na hih manun gimna na thuak ding uh hi. Hih thute zuih dingin a kilawm ahih mah bangin a tunga thute zong na pelh tuan kei ding uh hi. No Pharisee-te aw, note in gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh kikhopna inn sungah tokhum thupi pente ah tut ding ahi zongin, sumbuk ah zahtakna tawh pibawlin hopih ding ahi zongin na ut diak uh hi. Note in gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh kua han cih a kician nawn lo hankhuk tawh a kibang na hi uh hi. Mite in thei lo uh ahih manin han tungtawnin a pai uh hi, ci-in a gen hi. Thukham hilh siate khat in, Sia aw, hih thute na gen ciangin kote zong hong selpho na hi hi, ci-in a dawng hi. Jesu in, No thukham hilh siate aw, no zong gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh mite tungah a puak zawh loh ding uh vante na suan uh a, tua ciangin amaute na huh nadingun na khut medawn nangawn uh tawh na lawng kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.